بنية القبول وتمام الحصول ومأمول حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم، وأن الله يرزقنا التوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، وأن الله يرزقنا الصحة والعافية وطول العمر إلى فوق المئة لإعلاء كلمة الله، على كل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita diberi nikmat, pasti ada setiap hari itu nikmat yang mana kita tidak dapat menghitungnya. Nikmat kesehatan dan sebagainya, rezeki yang mana tiap hari ada aja yang dimakan. Kemudian juga terutama nikmat Islam serta iman, yang mana itu nikmat yang paling afdal. Dan nikmat kita diadakan Allah di dunia ini. Kemudian salawat dan salam tak lupa pula kita curahkan selalu keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in. Yang mana berkat beliau kita beragama Islam dan beriman mengenal Tuhan kita, dan berkat nur beliau kita diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini. Alhamdulillah, kita sambung kembali pelajaran bersama tentang fikih ibadah. Kita baca kitab Habib Hasan Al-Kaf, yaitu tentang fikih ibadah, kitab At-Taqriratus Sadidah, halaman 98, mana ada kitabnya. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. مسألة الثانية, masalah yang kedua. Semalam masalah tentang wudu lah. إذا تيقن الطهارة والحدث ولكن شك أيهما السابق فما الحكم؟ Apabila dia yakin bersuci dan yakin juga berhadas, artinya mun bawudu sudah pang bawudu. Cuma ada jua aku tadi berhadas, entah itu buang hajat, buang angin, membuang-buang macam-macam misalnya. Tagatuk bini, ada jua misalnya basalaman bini yang nyata tuh. Ini kada ragu, kada, semalam kan ragu. Kalau ragu ambil yang yakin kan, yang sebelumnya. Misalnya batal kada batal, berarti asalnya kada batal. Wudu kah belum kah? Berarti asalnya kada wudu. Nah, itu ambil asal. Karena ragu-ragu. Kalau ini ragu-ragunya bingung yang mana yang terdahulu. Jadi kalau bersuci, wudu ada dan batal juga ada. ولكن شك, tapi ragu, أيهما السابق, yang mana yang bedahulu? Bilanya bawudu bedahulu, berarti apa? Imbah itu berhadas, berarti sekarang kada bawudu kan? Bilanya berhadas bedahulu, ke WC dahulu, imbah itu bawudu, berarti sekarang dalam keadaan suci. Ada ini ragu-ragu, yang mana kira-kira bedahulu? Bawudu kah? Masuk ke WC kah bedahulu? Bingung. Kada ingat lagi, ragu-ragu. Bingung yang mana yang badahulu. Ternyata bila sudah batal, itu kada mungkin batal pulang lah. Aku batal kada jar, aku kada batal kada jar, aku kada wudu. Jadi ini ragu-ragu. Yang mana yang terdahulu? Suratuhu, gambarannya seperti ini. Hasala lahu ba'da tulu'isy syamsi masalan hadatsun biyaqinin. Terjadi dia setelah terbit matahari, bisukan misalnya, hadatsun biyaqinin, memang yakin ada batal. Entah itu bahira atau apa, habis terbit matahari ada batal. Wa taharatun biyaqinin, dan juga yakin ada baudu. Walakin syakka, tapi ragu, hal ahdatsa awwalan tsumma tatahhara. Apakah dia batal dahulu, kemudian dia bersuci? Amil aksu, atau bersuci dahulu lalu batal? Lagu-lagu, ragu-ragu. Al-hukmu, hukumnya ya'khudhu bi diddi ma qablahuma. Dia mengambil kesimpulan dengan lawanan sebelum keduanya. Ai maksudnya bi diddi halatihi qabla tulu'i syamsi. Maksudnya lawanan keadaannya, kondisinya sebelum terbit matahari. Jadi imbah terbit matahari, ragu-ragu, batal kah badahulu atau baudu kah badahulu. Jadi lihati sebelum terbit matahari, batal kah, baudu kah. In kana qabla tulu'i syamsi muhdisan, kalau sebelum terbit matahari memang yakin dasar ada batal, ada bahira, berarti imbah terbit sudah baudu. Nah, karena patokannya terbit matahari kan. Ragu-ragu nang mana badahulu. Jadi lihati sebelum terbit matahari yakin, imbah terbit matahari timbulnya keraguan. Maka sekarang berarti dia dalam keadaan bersuci karena yakinnya batal tadi, kada baudu sebelum terbit matahari. Li'annal asla istimraru dzalikal hadas. Karena asalnya adalah berterus menerusnya itu hadas, kada baudu. Wa taharatuhu fima ba'du rafa'a dzalikal hadas. Dan bersucinya setelah itu akan mengangkat hadasnya. In kana qabla tulu'i syamsi mutatahhiran fananzur. Kalaunya setelah terbit matahari, maka kita lihat, idza kana ya'tadu tajdidat taharah fa huwal ana muhditsun. Kalau dia terbiasa memperbaharui bersuci, berarti sekarang dia berhadas. Kalau inya memang sering melakukan memperbaharui wudu. Wudu tajdid, lain wudu nang wajib. Yang ba, idza la ya'taddu tajdid at-taharah fa huwal ana mutatahhirun. Kalau dia tidak terbiasa memperbaharui wudu, berarti sekarang suci. Masalah ketiga, idza kana la ya'lamu halatahu qabla tulu'i syamsi fa huwal ana muhditsun. Kalau dia tidak tahu sebelum terbit matahari, wudu atau batal, maka sekarang berarti batal. Wa yalzamuhul wudu, dan sekarang wajib dia berwudu. Wal afdalu, yang terafdal, an yuhditsa, bahwa dia batalkan wudunya. Nah, itu jadi bila ragu-ragu batalkan sekali. Wa yatawadda'a, lalu dia berwudu. Litakuna taharatuhu ala yaqinin, supaya wudunya jadi yakin. Jadi ragu-ragu batal kah kada? Batalkan sekali. Ada ngalih. Gatuk bini, dah. Batal. Salaman bini, batal. Tagatuk nang saikung tuh. Pakai telapak tangan, batal dah. Lalu habis itu wudunya jadi ya yakin. Jadi kalau berwudu dengan yakin, maka wudunya itu kan wajib. Nah, itu tujuannya. Jadi misal ragu, batal atau kada, handak kada ngalih, batalakan aja. Kaya apa kah caranya? Banyak aja pembatalnya. Bawa ke WC dulu lah, bawa ke WC, bakamih dulu misalnya. Supaya wudunya ya yakin. Bismillah. Nawaqidul wudu, pembatal-pembatal wudu. Ta'rifun nawaqidi, definisi pembatal. Nawaqid itu adalah jam'u naqidin, naqidun, naqidani, nawaqidu. Wa huwa ma yuzilu syai'a min aslihi, yaitu sesuatu yang dapat menghilangkan sesuatu dari asalnya. Wal muradu biha, yang dimaksud dengannya di sini adalah al asbabul lati yantahi bihal wudu'u, yaitu sebab-sebab yang mana berhenti dengannya oleh wudu. Artinya wudunya ampih. Kalau terjadi sesuatu ini berarti wudunya kada lagi dihitung berwudu. Nah, itu. Wahiya arba'atun, itu empat sajalah pembatal wudu. An-naqidul awwalu, yang pertama, pembatal yang pertama, al-khariju min ahadis sabilaini. Sesuatu yang keluar dari salah satu dua jalan. Nang di muka kah, nang di belakang kah? Nah, dua jalan. Lain jalan Griya lawan Borneo, lain lah. Dua jalan maksudnya jalan nang di awak. Bila ada sesuatu yang keluar dari salah satu dua jalan, itu dapat membatalkan wudu. Ay maksudnya min qubulin au duburin. Dari qubul, qubul itu nang di hadapan, jalan nang di hadapan, baik lakian atau binian, ngarannya qubul di hadapan tuh. Au duburin, atau nang di belakang. Makanya orang ada nyambat di belakang tuh dubur ya. Bahasa Indonesia ada lah, padahal dari bahasa Arab. Itu jalan nang di belakang. Apa aja nang keluar? Rihun au ghairuhu. Baik nang keluar itu bahkan berupa angin. Batal ya. Apa aja nang keluar? Au ghairuhu, atau yang lainnya. Ulat keluar, bakurambi. Misalnya lah, keluar. Pina ada kruit-kruit di burit. Baik diperiksa, ulat. Kurami, batal jua. Batal. Walaupun kalaunya kada maigati lubangnya, kada perlu dibasuh. Tapi tetap dah batal. Kurami. Makanya kada katuju karamian. Karamian. Nah. Berokok tuh lain pembatal wudu. Kada batal. Makan kada batal. Nah, kada. Wudu tuh dengan makan kada batal. Makan minum apa ya. Imbah tuntung handak salat, bersih ya muntung supaya jangan tetaguk lagi. Nah, amun rahatan salat makan batal. Wudu kada. Nah, misalnya sudah berwudu dah. Nah, misalnya lah, bamagrib tadi, tuntung magrib. Habis tuntung magrib, bulik ke rumah, makan. Nah, kan siap sudah disediakan rumahnya, makan, makan. Tuntung makan, jangan ada apa datang Isya kan, sirena. Langsung ai ke langgar. Nah, aku tadi kada batal pang wudu aja. Salat kada apa ai. Kada. Kada batal makan. Nang batal tu malah keluar. Jadi ada istilahnya bila keluar batal, masuk kada batal. Wudu lah. Nah, keluar batal lah, keluar batal. Ada, ada. Maksudnya kalau keluar tuh nang dari dua jalan lah. Nang dari dua jalan. Masuk kada batal. Makan tuh apa? Nah, apa nang masuk? Tapi tegatuk. Tegatuk batal. Batal kan? Batal. Tagatuk, tagatuk kulit. Batal. Karena tagatuk orang yang boleh kita kawini itu batal, bukan mahram kita. Bini itu asalnya kan bukan mahram. Diulah bini, gini nyai. Jadi kan orang yang boleh kita kawini bila tagatuk batal kan, sapupu boleh dikawini lah. Bini itu dasar sudah kita kawini. Nah, ini anak kan. Jadi mahram kita tetap itu orang nang boleh kita kawini. Kata memang kita kawini kalau tetap ai. Kalau saudara? Hah? Ada batal. Itu lain lagi. Lain lagi itu. Lain kisah tuh. Jadi bini tetap batal. Jadi mun dangsanak bebinian mah kada apa-apa. Dangsanak kita, dangsanak kita binian kada apa-apa, kada batal. Nah, makanya ada istilah mantan bini. Amun ampihan mantan pacar, eh, mantan pacar. Mantan pacar tuh bini. Dulu pacaran. Ada mantan dangsanak, mantan kuitan kadada, mantan mintuha ada, ada jua lah, mantan mintuha ada, ada. Jadi misalnya makanya perlu mempererat hubungan dengan mertua tuh. Karena kadada istilahnya mantan mertua kadada. Tetap kuitan, tetap mertua kita selamanya itu. sudah jadi mahram kita, artinya kada boleh kita kawini. Bila sudah akad lawan anaknya, saya terima nikahnya si anu, si anu, anak sidin nih, maka kuitannya jadi mintuha kita. Bila sudah akad, bila jadi kuitan kita, ada boleh lagi dikawini kuitannya. Lagi salawasan itu. Makanya kadada istilah mantan mertua. Makanya baik-baik, apik-apik bahubungan lawan mertua. Kalau bini bila ampihan urang dah mantan bini, ada lagi, ada hubungannya lagi dah. Nah, makanya sebenarnya secara ikatan itu lebih kuat lawan mertua sebenarnya, karena ibaratnya nang mahram kita, maksudnya tuh kalau tagatuk kada batal, kada batal. Tagatuk wudu kada batal mintuha. Kada boleh kita anu tuh, kada boleh kita kawini itu. Bila sudah akad, kada boleh lagi ampihan lawan anak inya, handak lawan kuitannya pulang, kada boleh. Bila sudah akad, dah kada boleh. Tapi kalau lawan mintuha boleh juga tuh. Eh, kada batal. Mintuha kada batal. Bini laki. Hah? Minta bini. Sama. Sama lakiannya tadi kada batal. Jadi kisah lagi dah. Kan lain-lain, kira bini binian kan ada lah. Nah. Lalakian surungnya kan. Sama. Jadi kada ada istilahnya mantan mertua. Bila sudah akad, mahram sudah. Artinya bila tagatuk kada batal dan kada boleh kita kawini salawasan. Tapi kalaunya ada kuitan seseorang nih beisi anak. Jadi kalau misalnya mengawini kada mintuha, mantan mintuha haram. Haram boleh. Misalnya ampih sudah lawan anak sidin, handak lawan nang kuitannya pulang, haram, boleh. Boleh. Misalnya lah, pas ketika imbah tuntung akad, nang ini siapa? Ini mama ulun, jar nang apa, nang bini kita nih. Oh ya kah, pina bungas lih ya. Wah, ampihan aja ya. Handak kuitan pian aja kaya apa ya? Ampihi anaknya, ada boleh kawin nang kuitannya tadi karena sudah jadi mintuha. Artinya anu pang beda kuitan lawan anak 3 tahun aja. Iya. Lain sebaliknya, misalnya kaya ini, kita kawin. Nah, habis kawin itu apa sudah saya terima nikahnya si anu bin si anu binti si anu kan. Imbah itu sekalinya imbah tuntung akad nikah, sekalinya pas befotoan, ah, siapa ini aja? Ini anakku aja. Jadi bini kita nih, ini anakku aja. Anak lawan laki tadahulu jar. Anakku. Hai bungasnya lih jar. Ulun handak ampih aja lawan pian tuh, apalah anak pian aja jar. Boleh kah kada lah? Boleh. Boleh. Anak laki tadahulu. Ampih lawan kuitannya, handak kawin anaknya, boleh. Dengan catatan belum bekumpul. Kita mengawini seseorang, imbah sudah akad, melihat anaknya, ai bungas anak pian nih. Ampih aja lawan pian hakun lah, jangan anak pian aja. Selama belum bekumpul, pahamnya kalo tanda kutip bekumpul, maka boleh ampihan lawan kuitannya, kawin lawan anaknya. Tapi bila sudah bekumpul, maka anak tiri tadi itu sudah kada boleh lagi kita kawini. Nah, haram sudah. Itulah. Jadi beda kasusnya tadi lawan amun kawin lawan seseorang, maka kuitannya itu kawin apa? Kuitan selawasan dah. Bila sudah akad, sudah kuitan dah. Tapi kalaunya anaknya, anak nang kita kawini, itu selama belum bekumpul, walaupun sudah akad, itu belum lagi, belum mahram lagi. Ini mintuha kada batal. Ipar pang boleh dikawini lah. Ipar. Ya. Boleh. Boleh, boleh cari bini. Ada misalnya tuh, ampihan lawan bini, entah meninggal kah atau apa kah. Nah, boleh lah. Nah, boleh lah. Tapi kada boleh mengumpuli keduanya. Misalnya nang kakaknya dikawini, adingnya dikawini sekali dua. Ini lakian boleh mengawini sampai empat ja. Tapi kada boleh nang dua dangsanak nih, kada boleh sekeduanya dikawini, kada boleh. Mengumpulkan dua dangsanak kada boleh. Boleh bemadu lah. Bemadu dua dangsanak kada boleh. Nah, orang lain handak orang lain aja. Ampih lawan kakaknya, boleh kawin lawan adingnya. Berarti ipar itu bukan mahram. Dan bila tagatuk, batal. Karena kada bolehnya kita mengawininya sementara aja. Bila ampihan lawan kakaknya, boleh kawin lawan adingnya. Apa sambatannya, Rian? Turun, turun ranjang. Imbah ranjang nang di atas, ranjang nang di bawah pulang. Nah, itulah. Jadi ipar itu sebenarnya bukan mahram tuh lah. Jadi misalnya takumpul lawan ipar di rumah itu auratnya kaya urang, kada boleh babuka-buka, kada bakerudung misalnya di rumah takumpul ipar. Adanya pulang. Karena tak nyaman ya lah modelnya tuh anu apa, sudah patuh, anu, ibaratnya anak kita sudah bisa di acilnya ada suah menggaduhi. Itulah. Kita sambung tadi lah. Jadi tadi maka masih pembahasan yang pertama tadi lah, masalah keluar dari dua jalan. Maka takana menggatuk binian. Ini ada tuh kena pembahasan yang khusus. Yang kedua, keluar dari salah satu dua jalan. Baik itu nang keluar misalnya batu, misalnya batal jua. Walaupun misalnya kada rigit lubangnya, batal wudu. Gurit, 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 ayam hulat, batal wudu lah. Tapi ada suah kisah pas di Sekumpul rahatan salat, ada pina kuit-kuit di burit. Ih, imbah itu pas anu tuntung salat kan asar dulu lah, habis tuntung baasar pengajian almarhum Guru Sekumpul. Pengajian, di pengajian disinggung sidin. Nya nang ai jar nang pina kuit-kuit di burit, nang pina rahatan salat tadi itu jar, itu setan nah am jar, lain hulat jar sidin. Katahuan sidin. Jadi kisahnya tuh ada yang bebatal pas salat asar karena rasa ada hulat keluar kuit-kuit di burit. Aduh, hulat keluar jar, bebatal lah. Sakalinya pas pengajian disinggung sidin. Nya nang ai nang pina kuit-kuit di burit tuh tadi jar, pas salat asar tadi itu lain hulat jar. Itu setan nah am kuit-kuit jar supaya bebatal. Ketahuan sidin. Ada kisahnya tuh. Orang awas. Singgung sidin. Tuh nah jar sidin nang barukuan di bawah pohon tuh, ampih-ampih lagi barukuan jar sidin. Jauh dah taman sidin. Pengajian sidin. Ada sempat satumat aja umpat pengajian sidin. Tahun 2005 sidin meninggal. Pengajian. Iya, rasa. 2005 kalau sidin meninggal. Jadi habis maghrib itu salawatan. Bisa, kasih malam jauh-jauh sih. Tapi wahini jar malam Sanayan tuh rame pulang di Sekumpul tuh. Anu, mendengarakan rekaman sidin lawan maulitan malam Sanayan tuh. Makanya banyak orang Sekumpulan wahini malam Sanayan kan. Salawatan tuh. 2005. Ulun waktu itu masih kelas 3 kah? Kelas 2 kah? Kelas 2, kelas 2 sanawiyah. Sudah meninggal sah. Mulai tahun 9 berapa ya? Karena sidin sudah wafat, sudah meninggal. Ziarah ya ke kubur sidin kan, mailangi sidin. Karena pada hakikatnya ketika roh itu sudah berpisah pada jasad, ya kan, ini kan kenapa orang tuh dikatakan wafat atau meninggal atau mati? Kenapa? Karena rohnya keluar pada jasad. Yang kena. Jadi yang mati itu jasad ke roh, Pak? Jasad. Rohnya tuh mati lah? Ada. Jadi amun kita mailangi sidin ka kubur, roh sidin mati lah? Ada. Sidin umpat jua hadir bersama kita. Ya kalo? Nah, jadi nang bisa memahami hakikat itu, maka kada menganggap ketika ziarah ke kubur, bepadah lawan paguruan, dipadahakan syirik, kada. Karena hakikatnya roh tuh kada mati. Rasulullah ketika dibacakan Simtud Durar misalnya, apa, Maulid Habsyi, dari awal sampai tuntung hadir sidin, kada nang pas talahan aja kada. Dari awal sampai tuntung hadir sidin. Karena pada hakikatnya roh itu kada mati. Nang ngarannya mati itu roh berpisah dari jasad. Nang mati jasadnya, rohnya kada. Yakin kalau kita roh ini setelah keluar pada jasad masih banyak urusan, masih panjang. Berarti roh itu kada mati. Yakin gitu. Jadi ziarah kada apa ya. Bepadah langsung, bepandir semua. Guru, mohonkan kepada Allah, mudahan Allah memudahkan hidup ulun. Mandiri sidin, kada nang syirik pang. Ada. Kita dari mana kan kada ada. Ada katanya, kada pernah melihat. Kada, pikirnya kada luas. Ini pikirakan. Kada pernah melihat. Kada pernah melihat yang ngarannya. Orang ini ada diam di Griya Asri bisa melihat siroh. Iya kah, siroh kah. Yakin aja. Sebenarnya orang yang apa, madahkan bid'ah sarabaan tu yakin aja pang pada roh tu cagar beurusan pang dari di akhirat, yakin. Cuma cara berpikirnya sempit, kada terpikirakan ke sana, lalu modelnya lalu madahkan bid'ah lah, syirik lah. Kada luas berpikir tu nah, kada lebar. Itu pang. Minta kuburan ya. Minta kuburan kan, minta kuburan tu ya tadi pada hakikatnya roh tu kada Ada jua. Ada meninggal. Menyalahkan anu, apa istilahnya itu, apa, oknumnya itu nah, apa, menyalahkan dirinya seorang itu nah, modelnya itu. Iya. Anu, salah apa namanya, karena kada belajar, kada dudukkan lah, kada tahu kayak itu nah. Jadi itu meminta tuh lawan kuburan lainnya. Ya, padahakan minta kuburan nih. Ya tadi. Oknum aja lah. Jangan melihati gawian orang, gawian seorang nang dibujuri dulu. Iya. Jadi kada diistilahi meninggal tu roh tu lah. Apalagi roh orang-orang saleh nih kan, roh para nabi, roh orang-orang saleh. Mereka tuh orang-orang baik, kalau yakin gitu kan, orang mereka tuh orang-orang baik. Ketika sudah berpisah dari jasad, maka roh mereka tuh bebas. Handak ke mana aja bebas. Amun sudah terkait lawan jasad, maka roh tuh kan kada bebas. Tergantung di jasad nih. Handak ke sana bemobil dulu, kendaraan lo. Tapi kalau sudah kada lagi di jasad, nyaman nih. Ya kalau aman aja. Karena iya, kada ngalih lagi karena bebas sudah. Jadi sebenarnya hakikatnya nang handak bemegah-megah, nang handak besugih-sugih, handak bebengkeng, handak tampil beda pada orang, itu jasad. Ya kalau jasad kalau handak supaya kelihatan wah, jasad. Sebenarnya kalau kita meyakini nang sebenarnya yang terjadi, nang perlu di akhirat itu apa? Makanan apa? Makanan roh sebenarnya. Jadi nang hanya memikirkan penampilan tapi kada memikirakan roh, itu kayaknya menyesal banar di akhirat tuh. Uh, sekalinya mobilku kada terpakai lagi nah. Aku sekarang sudah berupa roh aja lagi. Uh, ternyata nang terpakai banar amal ibadahku waktu di dunia. Nang ini pang sekalinya nang tabuanganku bujur-bujur. Mobil itu sekalinya bila jasadnya sudah kada beisi roh lagi, kada terpakai lagi, bengkel-bengkel kada terpakai lagi. Ya, artinya banyak orang nang menyesal karena hanya terpikirakan membengkengi jasad saja. Nah, jadi kalau nang orang-orang bujur-bujur mikirakan, oh, nang cagar abadi ini apa? Jasad kah roh kah? Maka roh ini termasuk sesuatu yang diabadikan Allah kan? Ya, Allah. Dikekalkan Allah. Ada awalnya tapi tidak ada akhirnya kan. Kawasan kan roh. Jadi itu deh. Kalau nya meyakini itu, maka seadanya aja hidup. Yang penting ada tabungan gasan di akhirat, yang mana ruh ini terus berjalan sampai kapan pun karena diabadikan oleh Allah kan. Ya kan, yakin dah. Nah, roh-roh orang itu kan. Jadi roh-roh orang saleh itu bebas mereka ke mana aja. Beda kalau roh-roh orang yang salah lah. Orang tadi kan orang saleh. Kalau orang-orang yang salah, yang salah, yang salah itu rohnya mungkin ai kalau diikat malaikat, tekekang, kada kawa ke mana-mana, bisa pang ya lah disiksa rohnya. Karena di kubur tuh jadi merasa pulang tuh kan, makanya roh tuh masih punya perasaan ya. Jadi rohnya orang saleh, orang para nabi, para aulia, ulama itu bebas karena mereka kada tapi banyak kesalahan. Handak ke mana aja bisa aja, mendatangi murid, melatih murid bisa aja. Bahkan lebih bebas waktu daripada hidup. Kalau hidup sidin terpaku pada jasad, sidin beamaliyah, seraban. Kadang-kadang kita handak betamu, ngalih kalo. Tapi kalau sudah wafat sidin, sidin bebas beramal ibadah kada lagi. Jadi misalnya kita bailang wadah sidin, nyaman. Jadi kada masalah kita misalnya, guru, mohonkan kepada Allah, tetap kita mohonnya kepada Allah jua. Mohonkan kepada Allah, nah, minta tolong pian mohonkan kepada Allah karena sidin mungkin lebih dekat daripada kita ya kalo. Nah, ini kita kada tahu jua doa siapa-siapa nang mustajab kan. Dan yakin aja doa sidin lebih mustajab daripada kita ya kalo. Kada tentu jua ini di perkumpulan nang kaya ini nah. Doa ulun paling mustajab belum tentu. Bisa aja doa ikhlas, bisa aja. Apalagi doanya dengan ikhlas. Nah, apalagi yang dasar bujur ulama mungkin aja ya, doanya kita yakin lebih mustajab kan. Jadi minta doakan, doa apa, guru tolong doakan ulun kepada Allah. Kada ada masalah kan, karena roh pada masih hidup. Atau nih, kita pas ziarah nih. Ini ziarah yang kada melibatkan roh nih. Pas di makom misalnya, berdoa kepada Allah, "Ya Allah, dengan pangkat sahibul makom ini nah, Guru Sekumpul, tolong ya Allah mudahkan hidup ulun dengan pangkat sidin ini nah di sisimu." Bisa jua kaya itu kan. Ini kan kada melibatkan roh nih, kada. Bisa jua. Jadi kada masalah, ziarah ke kubur boleh aja. Dan minta tolong lawan roh boleh aja ya. Asal mintanya pada Allah jua. Nang kada boleh itu kaya ini misalnya lah. Datang ziarah, ada kisah kawan pas ziarah ke Kalampayan. Sakalinya pas di Kalampayan tuh ada nang maanduh-anduh berdoa. "Datu, Datu, bayariakan hutang ulun, Datu. Datu, bayariakan hutang ulun, Datu." Untung sidin kada menyahut lah, nyamannya nyawa bahutang unda bayari lah. Nah, itu nang salah itu lah. Mintanya lawan kuburan. Mintanya lawan makam. Ya. Tapi kalau minta lawan sidin, lawan roh tadi, mintakan lawan Allah kan, maksud kita kan, ya kada apa itu. Kada ada syirik, kada ada apa-apa. Kan Allah aja intinya. Kada nang maksudnya kita mengkultuskan, kada ada. Jadi, mun pian tuh melihati wahini acara-acara di TV itu bisukan tuh bagus pang mimbar Islam sarabaan apa-apa kah ngarannya, tahu jua ulun. Tapi kalau kita lihati pian penjelasan-penjelasan buhannya tuh banyak nang menyalahkan nang gawian-gawian nang tradisi bahari itu ya. Nang madahakan nang syirik sedikit apa. Kan sudah nang arah ke bubuhan wau. Itu pang. Makanya mun kada mengaji bujur-bujur, melihati nang kajian-kajian nang subuh tuh aja. Tiap subuh rajin jua pang sidin buka TV kan mendengar pengajian. Tapi kada tahu belum dasarnya, bisa salah tuh kada memahami tuh. Tapi bagus jua pang. Ada jua tuh terkadang kan menambahi kan khazanah keilmuan. Cuma mun kada ada basic terdahulu bisa salah memahami itu. Apalagi cuma ustad YouTube mengenanya, ustad YouTube. Ini aja. Lanjut ya lah. Jadi baik itu berupa angin, batu dan sebagainya keluar pada burit, batal wudu. Keluar batu, kayak bakisah, taguk batu rupanya. Nah. Itu nang kaya orang apa, mengedarkan narkoba tuh kan ada nang wani mauntal. Saplastikan diuntalnya, lawan plastiknya diuntalnya. Jadi kena pas bihira. Apa pulang? Hadang ada lo, hadang keluar lo nya, hanyar kawa dijualnya pulang. Daripadanya tuh lah, tapi dapat ha polisi lah. Dalam awak dapatnya mencari lah. Alatnya canggih, lawan dari satu sisi mungkin, nah kalau ada jaringannya jua tahunya. Kada tuh lah, sangka baik aja polisi, insya Allah. Jadi baik berupa angin dan lain-lain. Illal maniyya, kecuali sperma. Mohon maaf, nyambat lah. Kecuali sperma, kecuali mani. Itu kada membatalkan wudu. Sawa'un akanal khariju mu'tadan am ghaira mu'tadin. Kada membatalkan wudu lah, keluar sperma itu kada membatalkan wudu. Tapi maulah wajib mandi. Kada maulah hadas kecil, kada, tapi maulah hadas besar. Wudunya kada batal, tapi mandi wajibnya batal. Harus mandi wajib. Hadas besar jadinya, bukan hadas kecil. Tapi tadi kada batal wudunya. Cuma biasanya sebelum sperma keluar, mohon maaf, itu keluar dulu yang namanya madhi kaya, madhi kalau lah. Kada madhi, wadi, itunya ada tiga macam yang keluar kan. Madhi kalau lah. Jadi itu keluar batal wudu lah. Karena yang kada membatalkan cuma mani. Dan biasanya sebelum mani keluar, sebelum sperma keluar, keluar tuh tadi. Kada madhi, wadi itu kada ingat lah. Ini ada tiga macam, ada wadi, ada madhi, ada mani. Lain banyu wadi, lain lah. Nah, amun mani itu ya tadi pas ketika memuncaknya syahwat. Kalau nya madhi atau wadi itu mun kada tapahurup ulun, salah satunya keluar sebelum keluarnya sperma, yang sebutingnya keluar ketika badan capek, kelapahan. Bakamih, makanya imbah tuntung bakamih ada kaya kental-kental. Nah, kaya keruh-keruh tuh. Kaya keruh-keruh tuh ngarannya mun kada madhi, wadi. Itu najis lah, najis, najis. Mun mani kada najis. Tapi kalau nang pas kita kelapahan, ada keluar biasanya lah, itu najis tuh lah. Najis. Dibasuh, wajib dibasuh, tapi kada menyebabkan mandi. Nang menyebabkan mandi cuma sperma, cuma mani. Bila dalam keadaan, nah, kalian lebih kisah-kisahnya. Bila dalam keadaan tuh kepala nang itu tuh najis, itu kada boleh melakukan hubungan suami istri. Kami kada basuh misalnya, kada boleh lah. Biasanya sebelum sperma keluar tuh keluar dulu, kada madi wadi tadi lah, najis kalo tuh. Jadi kayak apa? Dibasuh dulu lah. Bersih dulu lah. Hanyar basah lah. Nah, bagi yang mana kalaunya diberasihi dengan dibasuh, kada maulah inya jadi lembek pulang, wajib membasuh tuh. Tapi bilanya biasanya kalau aku basuh nih bisa anu pulang nih, bisa memulai dari pamulaan pulang nih, basah pulang nih, foreplay. Nah, maka kada apa-apa, kada dibasuh. Tahu sidin masih bujang. Bujang, bujang dua kali. Mohon maaf kalau minta rela lah, mana itu ilmu jadi sedikit-sedikit dibahas lah. Ilmu lah. Jadi bagi yang yakin kalaunya dibasuh kada maulah inya lentok, wajib dibasuh munnya keluar madi tadi. Tapi bagi yang bilanya dibasuh bisa lentok, kada apa-apa. Darurat. Dan biasanya lentok pang rancak lah. Dingin pulangnya. Allah, antara astagfirullah. Jadi tadi yang membatalkan itu angin dan lain-lain. Kalau hanya sperma kada maulah batal. سواء أكان الخارج معتادا أم غير معتاد. Sama saja yang keluar itu benda kebiasaan, nah, kayak angin atau bendanya benda, nah, itu membatalkan. Atau kada benda kebiasaan, ya tadi berupa yang keluar misalnya kayu, bisa keluar kayu, disantet orang misalnya lah, keluar duit lah. Nah, yang katakan pian, bilanya kita tuh apa handak bakantot lah ya kanakan nih. Bila bakantot, oh buannya. Bila bakantot tuh keluar rumah, lakas sugih. Nah, katakanlah. Nah, yang bakantut dalam kamar, tuh kamar. Jadi bila bakantut keluar kamar atau keluar rumah maginanya lakas sugih. Bila bakantut, bus ja. Ya jadi rumah sebuting lah. Bus ja, sebuting pulang rumah. Sewakan gitu kan. Bila bakantut keluar rumah, lakas sugih. Malabiu tuh lah. Nggak ada paham kan, apa aja bakantut keluar rumah lakas sugih. Lalu keluar rumah terus aja bakantut istilah. Malam-malam buka lawang, kada kayak itu mah. Keluar duit pang udah ya. Sugih lagi keluar rumah. Tapi sakit pang burit. Jadi sama saja yang benda kebiasaan atau benda yang kada kebiasaan. Mun orang bahari aja bakantut keluar kelambu ya. Tapi ini kelambu kada payu lagi lah, ada kelambu lagi orang. Ini sama. رطبا أم جافا. Baik benda yang keluar itu رطبا, basah. Nah, itu deh misalnya ihat keluar. Ihat keluar. Basah kan? Batal, bambun, tampias. Ya nang kisah nang lomba memajahi kantut lawan nang memajahi lampu lawan kantut teh buan Banua Lima. Mun pamintangan karaban. Jadi dus ya. Kada pacah, goyang pang lampunya. Sakalinya nang berikutnya ini baju mangantuti, dus, pacah. Napa lawan hinti-hintinya. Jadi ujar bubuhan nang lain, Amuntai itu nyata ai pajah. Lalu jadilah ngarannya Amuntai. Itu sejarah Amuntai aja. Yang memajahi, bus, ya. Behinti soalnya. Oh, pajah ai. Jadi jar bubuhan nang banua lain, Amuntai itu nyata ai pajah. Lalu digelarilah Amuntai. Ya, mohon maaf kalau orang Amuntai lah, ulun gin orang Amuntai jua. Itu sejarah diulah-ulah lah. Kisahnya ya itu. Kisah tuh macam-macam ai. Kekuatan kisah. Nah, pesawat ditawak lawan untuk gugur, kekuatan dusta. Jadi baik basah atau kering, membatalkan wudhu. Kantut aja kan kering. Atau batu kering. Hulat, misalnya hulatnya kada rigat, kering. Tapi kalaunya basah, wajib dibasuh. Kalau kering, kada usah dibasuh gin. Ya lah. Kenapa jar bila bakantut di burit, maka muha nang dibasuh? Inya kada basah, kada rigat. Lain misalnya bahinti, dibasuh. Tapi kalaunya kada rigat, muha ai lagi, wudhu ai lagi kan. Nah, kamu jadi burit ja. Kenapa maka anu jar, muha dibasuh? Ambilakan suntikan. Ikam sakit gigi kalo jar. Sini aku suntik di gigi ikam. Ikam sakit kepala kalo jar. Suntikakan di kepalanya. Eh, kenapa mau nyuntik kepalaku? Orang lagi suntik di burit. Ah, ikam maka sakit kepala, maka burit yang disuntik. Sama aja lah. Ini mau jua gitu aturannya, dah itu pang dah. Walaupun ibaratnya nang keluar di burit, tapi kan membatalkan wudhu kan. Wudhunya cara wudhu mau pang burit nang dibasuh. Lain rukun wudhu membasuh burit. Lain kisah. Ada lah rukun wudhu membasuh burit? Tidak. Melenceng dari syariat tuh bid'ah. Wa kadzalika yanqudul wudu'a in kharaja min saqabatin wa khula. Dan seperti itu juga membatalkan wudu jaka keluar daripada saqabah. Apa saqabah tuh? Dari lubang. Wa khulasati masaili insidadil makhrajil asli annahu idza kana mansadan insidadan khalqiyan naqadal khariju min ayyi makanin 'inda Ibn Hajar 'inda Ramli min ghairil manafidh. Idza kana al-insidadu 'aridan naqada bima kharaja min tahtil ma'iddah. Idza infatahat lahu thaqabatun wal asli munfatih fala yanqudhu illa bima kharaja min al-asli. Jadi misalnya ada sesuatu yang keluar dari apa, selain burit, tapi biasanya keluar, sesuatu itu keluarnya dari burit. Nah, itu ada yang mengatakan batal, ada yang mengatakan kada lah. Menurut Imam mana tadi? Ibnu Hajar batal. Kalau menurut Imam Ramli kada batal. Alih lo. Orang operasi usus buntu, operasi, oh, main kasihan aja orang usus buntu, makanya dijaga banar di parut nih. Makan mie itu bisa maulah radang usus buntu tuh lah. Mun usus buntu kada pang lah, karena memang ada di parut nih ngarannya usus buntu. Jadi lain usus buntu, radang usus buntu. Dasar ada usus buntu kan nih. Yang mana sampai situ kena bulihnya keluar pulang. Nah, itu bisa kena tertumpuk di situ. Biasanya bakas makan mie kah, atau makan nang bigi lombok kah, ada luar makan bigi lombok lah. Yang makan lombok biginya termakan jua. Kebanyakan misalnya tertumpuk situ lalu meradang ya. Nah, operasi. Nah, pas operasi itu biasanya imbah tuntung operasi itu ada nah orang, ada kejadian di orang sini itu kada sempurna jahitannya. Jadi mbah nu bila dijapai itu bau, bau ihat. Kasihan aja. Jadi makanya jadi mudahan kita sehat terus lah. Amin. Sampai kada itu teh operasi itu kadang-kadang ada gagalnya jua. Dijapai itu bakas apa, radang usus buntu, dijapai nang bakas operasi itu bau, kasihan lah. Itu kada mau bersih lagi waktu teh. Di mana-mana bau, bau ihat. Mas'alatun, suatu problematika, suatu masalah. Limadzal maniyyu la yanqudul wudu'a? Kenapa sperma itu tidak membatalkan wudu? Li'annahu aujaba bima ma huwa a'zamu minal wudu. Karena sperma itu mewajibkan sesuatu yang mana lebih besar daripada wudu. Wa huwal ghusl, yaitu mandi. Jadi kenapa keluar sperma kada membatalkan wudu? Karena inya membatalkan mandi. Artinya wajib mandi. Lalu ada batal wudunya. Fala yujibul wudu, maka tidak mewajibkan wudu, tapi mewajibkan yang lebih besar. Karena ada kaidahnya itulah, yang mewajibkan lebih besar berarti yang lebih kecil ada wajib. Ada batal wudu. Qaidatun, suatu kaidah, kullu ma aujaba a'zamal amraini bi khususihi lam yujib adnahuma. Setiap sesuatu yang mewajibkan yang lebih besar dari dua hal dengan khususnya, maka tidak mewajibkan yang lebih rendah dari keduanya dengan umumnya. Mun kawa langsung sampai ke Martapura misalnya. Berarti kada usah gin Banjarbaru, ya Allah, kawa, mun kada kawa. Paksa ai singgah Banjarbaru lah. Aku nih handak ke Martapura aja. Wah, ada jalan tembus aja, langsung tembus ke Martapura misalnya. Kada usah gin Banjarbaru. Nah, itu maksudnya itulah. Jadi sesuatu yang lebih kawa nang melampaui, maka yang lebih rendah itu kada dihitung gitu nah. Kal maniyyi, seperti sperma tadi lah. Fa innahu aujaba a'dhamal amraini, maka sesungguhnya sperma itu mewajibkan dua hal yang lebih besar lagi, yaitu wa huwal ghuslu, mandi wajib. Bi khususi kaunihi maniyan, khusus mani saja. Fala yujibu adnahuma, maka tidak mewajibkan yang lebih rendah, wa huwal wudu, yaitu wudu. Selain mani, membatalkan wudu lah, misalnya tadi apa? Madhi atau wadi tadi lah. Bi umumi kaunihi kharijan, secara umum, yang mana mani itu juga keluar dari salah satu dua jalan. Kama qala sahibu Safwati Zubad, mujibuhul khariju min sabili ghaira maniyyin bimujibit taghsili. Yang mewajibkannya adalah yang keluar dari jalan selain mani, maka itu dapat mewajibkan mandi. An-naqidus tsani, pembatal kedua. Zawalul aqli, hilang akal. Batal kedua. Bila hilang akal, bisa binaumin, lantaran tidur. Guringnya beduduk, tapi sampai hilang akal. Bisa batal lah. Oh, kada, kalau guring duduk, kada batal lah. Ini guringnya berabah, hilang akal. Binaumin au ghairihi, atau selain tidur, dengan mabuk misalnya, hilang akal kan. Nah, batal wudu tu lah. Illa binaumi qa'idin mumakkinin maq'adatahu minal ardi. Kecuali tidurnya orang yang posisinya duduk, yang tetap tempat duduknya di lantai. Jadi kada taalih. Nah, tan kene biasanya besandar pang lah, amunnya kada besandar tuh bisa taalih. Sandar. Guring. Ya tebangun, nah ya. Kada taalih belum burit. Kada batal. Atan orang khutbah, mau cari tiang lah. Guring hilang akal, hilang akal. Kita bangun. Kenapa maka anu langsung kamat ja? Mang, mang, di sini kada behutbahan kah urang ja? Aliran apa yu ja? Pian taguring mang ai ja. Gitu. Aliran apa ja? Apa orang pas sama apa? Adzan pertama, nya nah. Tak tabangun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an. Tabangun kan nyaring kamatnya. Maka anu nih si Bilal ini jua kamat nyaring pada adzan. Ada orang adzan nang tanyaring pada kamat. Ini kamat sing nyaringan. Cuncum sidin. Tabangun ai. Ah. Aliran apa nih mang, jaka kada behutbahan. Kan taguring. Jadi guringnya tetap tuh kada batal. Nah, kada batal. Kada mengubah posisi. Kada mengubah posisi. Ah, bisa batal tuh munnya taalih. Nah, batal. Atau posisi beduduknya kayak ini nah. Nah, besandar. Nah, ini mana guring lah. Cuma posisi pantat terbuka. Businya rahatan taguring tadi kada sadar kita. Kan tahu kan? Taguring. Cuma mun ulun dia taguring ini mau takantut tuh. Nanti abang guring tuh pubung parut rancak. Dia mau taguring apa dia mau ini? Dia mau takantut terus guring ini biasanya mun ulun tahu orang. Ini takantut taguring dulu lah. Ada sadar. Beda-beda pang tiap orang lah. Makanya bila bangun guring, ma parut teh pubung. Kada habis akal lah. Hanyar kawa ke langgar subuh. Jadi bilanya guring beduduk dan kada taalih tempat duduknya, kada batal selama pantatnya nih tertutup lubang buritnya, yang mana kada mungkin keluar angin nah. Tapi kalau berabah guringnya batal tuh lah, kada terbuka nah. Sawaun ata'adda bi zawalil aqli am la, sama saja baik tidurnya sampai hilang panjanak atau masih kada hilang panjanak. Sini sabutannya zawalil aqal lah, hilang akal, hilang panjanak. Kada apa-apa kalau guringnya beduduk yang mana kada taalih tempat duduknya. Wa yakunu zawalul aqli binaumin, dan jadilah hilang akalnya itu lantaran guring aja. Oh, lain lagi nih lah. Dan bisa jadi pembatal wudhu itu lantaran tidur sampai hilang akal kalau tidurnya kada dalam posisi beduduk. Au jununin, atau hilang akalnya lantaran gila. Nah. Ayan ya. Gila babi. Nah, babi yang gila lain inya. Jadi kan batal lah ya ngarannya. Sawat ada gila, maka tu batal. Walaupun imbahnya sadar pulang, batal. Au ighma'in, atau lantaran pingsan. Pingsan, batal wudhu lah, hilang akal. Baya sadar, napa aku tadi jar maka tahu sini. Yang penting pingsan, kami bawa ke sini. Nah, itu batal wudhu lah. Au sukrin, atau mabok. Nah. Au nahwi dzalika, atau lain-lainnya. An-naumu, yang namanya tidur itu irtikha'u a'sabid dibagh min ajli rutubatin ma yas'adu minal abkhirah al-mutasha'idah minal ma'idah wa min alamati ar-ru'ya. Ngarannya tidur itu, ini penjelasannya ada lah. Ciri tidur itu biasanya tamimpi. Nah, wa amman nu'as, adapun ngantuk, fa alamatuhu sima'u kalamil hadirin. Maka cirinya itu masih mendengar pandiran orang lain. Jadi misalnya posisi berabah, tak misalnya anu apa, orang kamat tabangun, batal kah wudhu tadi ada jua. Aku tadi taguring aja, cuma masih ada pang kedengaran di ramang-ramang pandiran orang. Itu berarti kada taguring, itu masih dihitung ngantuk lah. Jadi misal ada ramang-ramang masih, itu ngarannya ngantuk, bukan guring. Nang ngarannya guring itu dasar hilang panjanak. Nah, itu mula batal. Illam yufham fa in fuhima fa huwa yaqadhah. Sekalipun pandiran orang tu kada dipahami. Aku tadi asa ada pang mendengar masih jar ramang-ramang. Batal kah wudhuku kada aja? Nah, itu kada batal karena itu dihitung ngantuk walaupun pandirannya kada jelas. Amun pandirannya jelas, fa huwa yaqadhah. Amun pandirannya jelas, tu ngarannya kada ngantuk, rahatan jaga. Mun rahatan jaga kada paham jua pandiran orang, tu lain lagi. Wal junun, sedangkan junun maradun yuzilu syu'ur minal qalbi ma'a baqa'il quwwah. Sedangkan gila itu adalah penyakit yang menghilangkan perasaan dari hati, tapi masih kekuatan tersisa. Jadi kekuatan ada tetap, itu ngarannya gila. Tapi kada di hati ini kada merasa lagi. Wal ighma, sedangkan ighma maradun yuzilu syu'ur minal qalbi ma'a futuril a'dha. Sedangkan ighma, pingsan, penyakit yang menghilangkan perasaan dari hati, tapi anggota tubuhnya juga futur, hilang kekuatannya, lamah. Nah. Was sukur, dan apa sukur? Jadi sukur itu kalau pakai sin, artinya mabok. Tapi kalau syukur, terima kasih lah. Jadi jangan syukur. Mari kita bersyukur kepada Allah. Itu artinya mabuk. Mari kita mabuk kepada Allah. Syukur. Nah, ini syukur. Syukrun lawan sukrun. Atau sakarun, bisa jelas sakarun, misalnya mabuk sakar, sakarun. Pakai sin jelas lah. Itu mabuk khabalun fil aqli ma'khtilalin fin nutqi. Itu di akal, akalnya anu mahayabang, ma'khtilalin fin nutqi, dan pandirannya juga maranyau. Nah, itu orang mabuk. Jadi inya tuh pandir kada sadar orang mabuk tuh leh. Pas sudah tuntung mabuk, takuni bisa kada sadar apa nang inya ucapakan waktu mabuk tadi. Itu ciri mabuk tuh itulah. Kaya nang pas di jalan, itu lain mabuk, kada batal lah. Mabuk, wah aja parut, ulang-ulang, brus, ya. Batal kah wudhuku tadi ya? Kok mabuk tadi? Itu lain mabuknya tuh lah. Mabuk perjalanan lain, kada batal tuh. Kada hilang tuh panjanak otak kada. Minum, silakan tuh nah, agar-agar dia. Minum aja, santai aja. Apa? Ambil diicip-icip. Gak ada salah. Dikit lagi lah. Syurutun naumil ladzi la yanqudul wudu'a arba'atun. Masih berhubungan dengan tidur yang tidak membatalkan wudu, syaratnya ada empat. Yang pertama tidur yang tidak membatalkan wudhu itu empat buting syarat, bila sabuting kadada maka batal wudhu. Yang pertama أن يكون ممكنا مقعدته من الأرض, bahwa tempat duduknya tetap. بأن تكون مقعدته, dengan bahwa maq'adahnya, maq'adah di sini maksudnya adalah فتحة الدبر, lubang dubur. Lubang duburnya ملتصقة بالأرض. Oh, maq'adah di sini pantat leh, pantat lubang dubur. ملتصقة بالأرض, menempel di lantai. بحيث لا يمكن خروج ريح. Sekira-kira tidak mungkin keluar angin. Jadi posisi duduknya pantat, lubang pantat itu tertutup dan kada mungkin rahatan taguring tadi keluar angin. Itu syarat yang pertama lah. Posisi lubangnya terbuka, itu batal guringnya. Yang kedua, أن يكون معتدل الخلقة, bahwa si orang yang guring dalam keadaan beduduk tadi, posisi awaknya memang standar. Standar orang banyak. Nah, misalnya ada, inya ini duduk bujur aja nih, tapi posisinya miring itu dasar awaknya, naudzubillah lah. Ya ada kayak itu kan orang. Nah, itu tetap batal kalau teguring karena posisinya kada standar orang banyak. Ada kayak awak orang kebiasaan kada. ليس مفرطا في البدانة ولا في النحول, tidak melewati dalam bentuk tubuh. أن يستيقظ على الحالة التي نام عليها. Syarat ketiga, bahwa dia bangun masih dalam kondisi waktu inya tertidur. Nah, syarat ketiga. Yang keempat, ألا يخبره معصوم عند الرمل بخروج ريح منه أثناء نومه ويكفي عدل عند ابن حجر. Yang syarat keempat, bahwa tidak ada yang memberitahunya bahwa inya takantut rahatan guring. Kalau ada nang memadahi, ikam tadi rahatan guring, ada bunyi maipus. Nah, iya kah jar, asa kada ada marasa. Nang ikam taguring. Nah, itu kalau ada nang memadahi, maka batal lah. Dan disyaratkan yang memadahi, menurut Imam Ramli, itu orangnya maksum, artinya memang orang yang terpelihara, artinya kada ketuju berdusta, janaban. Maksum, maksum ini bukan, maksum ini terpelihara, memang orangnya ini orang baik lah, kayak ulama atau orang yang ketuju beribadah, itu maksum lah. ويكفي عدل عند ابن حجر, dan menurut Imam Ibn Hajar cukup saja orangnya adil, kada pendusta. Tapi kalau orangnya pendusta, nah, kada batal lah. Jadi syaratnya empat. Lubang duburnya tetap, apa, kada terbuka pas posisi duduknya. Syarat pertama. Yang kedua, awaknya seimbang, standar. Yang ketiga, bangunnya masih dalam kondisi pas inya taguring. Yang keempat, bahwa tidak ada yang madahi bahwa inya taguring tadi ada takantut. Mun ada nang memadahi, orangnya dapat haja dipercaya, maka batal. Itu syarat, empat buting syarat guring baduduk yang mana kada membatalkan wudhu. Pembatal ketiga, wallahu a'lam bissawab. Pembatal ketiga karena bersentuhan kulit laki-laki dan bini-bini. Pembatal terakhir, menyentuh kemaluan depan atau belakang manusia. Kalau binatang adalah japai butuh kucing, kada batal. Bila keluar torpedonya, ya, japai-japai, kada batal lah. Atau butuh kuda, kada batal lah. Wallahu a'lam bishawab, tapi tinggal bahasanya. Minta minta ridho ulun kalau ada tersalah dalam penyampaian, dan minta minta ridho kalau pandirannya agak sedikit anu, minta rela lah. Nah, ada keperluan dalam menyampaikan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala selalu membimbing kita ke jalan yang benar, yang membuat Allah ridha kepada kita semua, diluaskan rezeki yang halal dan berberkah. Mudah-mudahan dipanjang umur, dipanjangkan umur dalam hal ibadah dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa kita dan sekeluargaan, datu nini kita berataan diampuni segala dosa dan selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. على تلك النية وعلى ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.